no butugi bo chete skuru elyo kwanya kabogo kwene kinga ngo nyorore ngere ya credit ko nchendo kapethwel machi no botambe ngokoro turi mu rubiro yikari tsukira jumaine chinse chigawika omweryo tara manento tunya kabatogo sanga na Evans otwere cross chinse mechiga cha South Mugranga igantabaka barachkunya kabaga otumanyane namona mange kubwatikana noburemi nobutugi bwiga bwechinzo kaiga omwancho muligelya ochenga na tole malidati ga tobegede chiange chigantu tskunya kabato kwene kelinga gogo somitori na wosemia mange kubwatikana noburemi nobutugi bwechinzo karibu sana mwancho muligelya tara manento wika omwe karibu sana. Asante. Evans. Ezra. Tari Evans. Ezra. Otwere. Tari Evans. Mwancho murigeria Ezra. Otwere kurusize mechi atabaka. Ezra. Tumanyangana na mono. Ningo. Aiganga itole. Tutarachaka kumanyangana na mono. Unobegete uniform were ebyeiga. Nkekoro nyebegete nande nkekogocha gwakora andake. Kwirigeria ngeri yao ya credit ko. Manyango mwancho murigeria. Biamono asogwe kasinka yaito na ase famu yane igaiga ni goto karobo tuwe chinchoke njengoro kwezera utwere igondo umulemu we chinchoke ebinto binde biroro kino boniga umulemu we chinchoke ni gongo karobo we chinchoke twarusia mana samana ega ebinto mbiro ebinge biroro tali oboke bweka mumanyite oboke abange bamaite no boke mono lakini ebinto nebinge bono muna goikira iga kubimanya tole byonse elinda abaligereri baito bonse bamanya obolemi obo no bwegentekia ande mpotagete binto binge bono nche no mulemu bwechinchoke ande nigo tugete chinchoka iga ase emitime ya nigo tokorusio boke kera twarusirie oboke amana ali agotigara twanyamita ande twarosi biwax nebinto biribikabera ase chikando na inde wetanigo tubwate gende gekoro kuna propolis boneke gusanke bwa nigo togomanyanga togoke kwana sege songo igaba abaligereri bamanyanga ekega na kera kingero ase chinchoke kono na inde nkeroro kire kiamono kubwo boko bwiga no boke lakini oboke boli ekwini yoke ekoli tama kamenya matkama na inde ngonte tenko manyina turagendranga ekwini ero ngakiye kiangasi ise komenya matkama kepi nyakebere lakini echichinde ngakiye kiangasi matkama ke mitinye tatu lakini ase ekwini bono ugima bwa era amenya mpaka ekole nyake 5 biakayo Ezra otwere kuru tabaka Ezra ndi wachage tobo tugi nobolemi bwechinjoke obomboli koro kubotugi obokoro ko obolemi bwechinjoke yodali go tuga chinjoke chigwe tuga ene menyama yoro sana menyama yoro sana nigo nachage tu mwaka 2016 ogoba naro setyo mutanu ega 2015 gokoera 2016 bono chigasoa ngachaka no yomo kabera no myaka ebere oyo gatatu nkamenda bono ngachaka komenta ngara mpaka muna naikiri 2016 kiya usumete chinchoke kubwa bintu binde byon chinchoke njiganeti borwali bondo bwense chinchoke nigo chire chintindi kera gwachira asitire lakini ane nigo chikorosi oboke obole litangani endagera ande bwabe lyogo ande nigo bo once ebinto biri tokoli so bono nabo tokogani biga byonse elinde bekonya anje na konya South Mugirango emanyira mona sorongo rwagusi ensemo ebwate abalimi abange bakoroboli mibwemesi eyogo siego skaringuru despite yo wachagete gokora obolimi obwiga bwechinchoke mwaka bwechirubire na 15 nomo ninki yakogera na Evans yani na Ezra kwa rochenga hanna mono chinchoke nchinya kwa chigonkonya asoko yenderelia no nyingo kole binte bibinde chinchoke nchigane ti loti ne
Ichigane tia sasini lakini asikire kyo na inde kitali gukuna obole mugwe mesi igoko barakieka no bole mu gaiga south mugirango asagale abantu bayichonya bono na asandi ni gale bitunwa nebigoro asande na bakolemeka bono intuto menyata igase getunwa ase emesi yeta na bora nya emesi kero lakini bono okoje kora sangao gaiganka wakorubule bichinjo good nki yakogera chinchoke abange bachobwete ma chinchoke nechi mbasa abantu bayote bangandake achikora sabana chirase tugo chirase ainga kyotugete chinchoke chigachiao nani na kyokwene kinga chinchoke chigakoro mwako yigo 2016 nchiriko koira asara maybe asokorasa etugo yao chombe chimbori nebintu binde osiche amate yao ayokane kinga chinchoke chigaso chibegete nkikuwa chagete korosia emetana gosene apiari na ndinga kyokoro ngakikuwa chagete anamonasi obo limyoboga bwa obo chinchoke nche na chakirete umutana olingo yomo ngamago chakorosia apiari Kerogo chaka, tiliko bwati ngakiro chaka. Abogorosi apiari, magorosi metana. Lakini nche bono na cholda tuko chakira metana, gamagocha apiari. Injoke taras mochipeki apiari. Injoke chiganeti, asichire chira chichoka. Chitali gokun. Wogo chikunaro, bono nabachira itebi ntebi kuabara. Kogo chichegia. Kogo chichegia. Bono aro nabachigo ite tugo, chigo ite nona, noni amati. Lakini go chibekereta se chire chioka chiri bwati manga chinchoke anamono watebiri no mutana gwacha kerete ande metana ao nero ekorosi wa maybe nabantu ao okwirosere tio mutana go sokwagurete metana gwacha kerete mwako yiga 2016 ni gona agurete kwagurete mutana yona agurete mutana oyo ande kurwa bukara na cha kafte myaka 3 ande nkagore yende kera nagura bono karanga kya koros kera na mwete kero rumya ikukuligere kiligenda igona kero rumu bono muna bagandra korosi enjenga na kuligere na kwa korosi na ba korosi bono kuikira boniga na njena bonkoro okagora ogachokaga na somanta ba korosi abo no mangainyo kwangoki atatingo to tiringana ndi basichana rinde na bongo iroselia igo so far emyake yiga gwakorre ogachakira mutano yomo okarosia oboke bongana naki omwako yiga gwachakirete inga kientanga ni igana nyawale chirita isato chobo ngagoka mono uko bwango bwo akubanje nana lete nagora na lakini bona kana nanya ro bwango tukabu ko bonge mono ubwanga ni chirite myeya ega kagara inga kiye na manya tenga nanche ni ndo sio boke bongani lakini bona mno ko gendera bona mno ko nyakumanya metane chire chisample mbali na ndo kwa mayanga na kyokora elindomento amapato so okaranga oboke kumbe na bondo sina ngokoro bole mbwechinjoke na nabongorosia so gacha komenta emetana ekerengo kingana naki bono elio ega ya enge oboke kolinje bweka lakini kera nanya wanga bwabero obonge na ende tinga nyara gukora kajaga bono kyandosi utigale nje kuli baadaye iringa baadaye nganyora abantu batayirenga ngone linanje nje ne tako eto gwandegro yumutana ndubwate mitana ao naboigo chinchoke andake asumutano yiga ndubwate super ndubwate pruda ayo nayo mulemi wechinchoke nande kwanya kuba gokurubuli mubwiga semyaka 10 bono nakikwanya tukobo okweni kinga chinchoke kiga cyakire asemetana yao nande ngakikunya kuba gukibeka egere chichokoroseria mwana ye bia mono aso korosi metana kyangira nuri swali metana ye nigere sample yangi satu ikile to bono to mbata ga si famna sample yentanga ni Kenyan Tomba ni kira makeligie
nyumba yeli ba orombu atoyomo ko bananya tabantu bagonda nibyo tagatenere ngare lakini mya asemetane menge mbwate mekaniko kurang strot Kenya ntomba okunyoro kide noleme nigoro yo mumugale ukabagwati yaran strot ole mutano yomo ugatwaranse esuba igoro yani nse pruda igoro esuba bono oyega Kenya ntomba ona chirigati ndobwate boxai a boxai na benge yega lakini nchiro bangireme ere nao enjira yoko bwata chincho kesi ndobwate esiso ngoro ngaswami engakiri yokora chincho kichiweta toke njiri weta gakiende yose engakiri chincho kichiweta nengaki ekiangasi yego chikwara na yoko ogote gomu ngobwati na soko nyatega kera kwa nyatagiri ebintu mbiro kubekanye kala kera ntaracha kana kayule na ukobeka meseke lakini bone ine nige koro liria sokoro bono lero twikira tubwate liquid nere amacha nale to kugora isongo bagoro ke liquid amacha iga to ku lemon glass bono nkaiga oya goreduka ukonyagora bono ange gaiga sinkonyagora Nairobi kera kwa kire mutano uyu amatuka make lakini kero wagete wax bona na manali kero kwa nyarosiri kero kwa rusiro bo arana bakuye umutini lakini cyanya go cyabona chigo nkorata chire nere ndot njoke nere ndot igocha kunya korata yanya ko manya nginya abenge tomire bona kera ya chire dara makambi yale nyumba ni ndabu ye report ekwini ya mago kurusi limusundire ekwini ya kurusi kera ya rusi limusweli yama wechite bono tunganya bono yaru kusami sincho kichanganya chacha sumu so buna mulemi andake season iganga kiwa kalto kwa yimanya na ending ngayogo yao egerenyo chincho kichinyinge ukarwa chagete matubone no buranya olenga chinchoke maybe ngwa vesteti koko mendo mutanundi siagenda so yonde kubwatikana ne process yiyon muna na hotebi ingakia ye kiangasi yichikora yibono nero ingaki chinchoke chikonga ngigego gara chikonga ingaki kiangasi chikope ko boke chanyoranga ekiangasi kegocha chichikoli ndage stock n'abantu bagatwalire kiage kale lakini ke konyoranga ekiangasi kiyalire nubuke bwalire bona buranyora saa ida keire kose ndage reri akeire bona nainde chikoli kyanga bona kigekora na igete ngamanyanga ingakiyega chinjike ngo koraki chibwate room yoko ngani unlike ingakiyemba wow yakema mwancho moligelia oyinezira hawo twera nemana kubwatikana nobo lemye bigabwe chinchuke cross chinse mechiga ekiratoga ntugusangana nemana igoro yechinchiraire akunya kabuga gukora obo lemye bigabwe chinchuke ezira chinchuke ntire aho tia buna yo tugeteke ga walbi chinchuke chiga churu sana ntiro chinchuke chiri stari korasa andake kwanya goyebulia gusikwanya kwenda kirasi kende mogosomi wanne muno kubwatikana n'obulemi bwa chinchuke gete mubonde gutuga ekiranya ko bakiko koreterana muno oboita buri igoro asubulemi bwa chinchuke bia mona serious wa chinchuke none kiga cyoro sana egesongo bagoro kanga wild bees kire kisambuli wetani miya in fact kira around kimibere lakini bono kero taba nganchire kitali korasa na maana naende nchiro chikorasa chincho kumna chire ne chinguru chiokorasa chiko ba aggressive muna chikorasa yoboke bwa muna chitali korasa muna chire chindo sugo chiko ba docile bono no boke na bora chikorasa no bono mbuyo tukegento geko irenga kianke yako oboi very aggressive
Waitanda kerot nganto kwira na megake amatukali akare ditwa inga bana bake chinjo kenchiro gwakanyorire chire andake asige tugi chindo motigoro chinda samagena nchiranero kare nchiaga tugiro wagachire wachinyora muri kumanya usinigoro chiachete sichara berira bwegeka yaro inumwaso alioke andake tutrekera si ukumanyanga nkerengoki usi amatkanga nana kichinchuke krocha suira sumutana chikorosia amana ega wikera abeiro kota kwa Rusia 2016 kero kwa begeto mutana wo mutangani emyaka erenga usemetinyire nga irete ogacha kumanyanga oboke bono mana rosiwe nimbanda kwenda kugesa amana mbia mona serious wai nga kiyo nje naona ari igare ekiro lakini bono teline gikuru bono rero iga chinchoke kero gocha kuchirusia chinchira nchiro korora kwa mwana bono tsai inchire ntangani bimusu okoiwo bimusu ligo talivia ona kero go taranga abu bimusu ligia pi igento gya kabiri ukumire chinchoke chiaru kuru mutana bono chaberi riska uko ba maiga especially kan chikorara amana abei bono wega chicholiska bono ine sign ya kabiro kumayanga chiabei sign ya gatatu chinchoke ngo chitale role igen tokoro kega songa inspection okwenda kwa check kwa ranga chiagachire ebruda chiakolir bono chiachakire super bono ko kero kunya ko inspection yi nabo kunya kumanyanga bono chiagore chiabei igen to pio moelio ne karogo cheki uko bale miti chinchoke chiachire tokoro ke koloni ke songo ko se bisungie ko koloni kera yachire isigo chenke nigo chikwira matka mange koros amana agwikira ko beko uboke poisen yokero lisungirire like tatebe saiziga chikwira geke getambe korosia amana go kero chire lisungiri nene matukama bono nyo chachite koloni enke chikwira matukama lakini chiso che koloni enene bas matukama ke emitienye toto chiaga che super emitienye ende toto chiaga che ekolo ebruda ma kwa gacha e super emitienye toto 6 months but after 6 months bono ogocha korusi gora bono chikwire emitienye toto kwanyora chiaga chire e super kwa rusi oboke ega stogoro ke super no boke bweka kwa bera kwiningo igechanga ngere ko beko osenchera nere kwinigo tangu tego chacha kwibore wow machumo ligerelia nigwita masomo awono turekera sine nisungiri nene igekegeke sungia gasini niga igekege tambe korosia anene muno amana gose korosio boke mwancho muligerelia ekaroro chiga nigo toras chinsemo awon chigo chingirira ole no mwancho muligerelia ayonsi pino kwene kinga aye oligere chumurubire yiga konyorole anene muno kumanya anene muno ukyo kelyoga neire okorobole mi bwe chinchoke tutaragenda asumutima ko mwenge Ezra chinchoke ntaita mache amakenda no kosa macha marabu chinchoke ntaite asibisicha karato kina ebisicha mbiro biri ebijeiga chinchoko konya chanchi torro tutaragenda asumutima ko mwenge ayo uzimengete ebisicha wose ayo chiao uchigorete osichi ikwanda ndachialia bono okobo ambu obuko bwega ne ryoga na goteza na ndingo anda abantu bakwirwali ngo tabinde mbara bibakonyekire amachi ngochia na amacha alinkonyi bono nyoto konya kunywa amacha ayu to basikochia okoba ngorose lyoro abandi esumo obo bane bine biasa ebisicha ekega usikuligereri igamenyete orosana ebisicha bira ningo bire binde
wetani go amatoke nigo sinikitamana wetani go ki sunflower ni bono ngaki yegere yegurako lakini wisigo ngaki eli bituma bigo kina go komera ngo simeka sunflower bebe kogenda national ngotigake bono umugondo arumanyire ngoga iga ne sunflower yega sikivya kya service kera ya bere ya sunflower na rusi narage kituki koida mancho mo ligrelia to kasini turagenda se chiro to kwirana kunyara kwa tu kumanyana muno kinchuke después chikoro cia mana ntombiro vinde bikorosiwa ne mulimi to gaiga Ezra renki anyorre adadani korosia oboke obwago koneriae usugocha kuya kurwasinge yae kurwachinseme chiga igoto uskaro mancho morigilia sinsemo yeto ya kabere na mange ayo na inde turaje kwenekeria ngakio kogesa amanao toskare kwirana to Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigure emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Yamana sogoja mwesi migombi yamana saba watumira bakuchibanya ariko batokonyiro manene bana bane mbalikura amukunyara kwa amabatokonya buyamono asogotokonya elyo gokoro muchando bw'echinda ikiagera nigotamenya taso butakoboere abamenyi bakerera ensemo yebungi yali bali chache kumwakera mbu yamono yokoliye kirokyo bochumbe bw'enseme yo Joel Okengo Nyambane. 16th August rally was solely funded by President Uhuru Kenyatta to undertake that violence. Honorable Governor James Orengo, Babu Owino recruited very dangerous criminals. Uyo kabeiro muraibwense Uhuru Muigai Kenyatta nerogo siara chibesa icho chigotumika gotongia chiburaburu asemesengekano yege siasa yalinda mwananchi. Mbunge bwensemo yebunge Homa Bay Town George Peter Obondo Karuma Koronya. William Ruto, he had been overrated. Even me, I had overrated him. So the guy is quite useless in matters politics. He knows nothing. He has no idea who the Luo nation is. Siasa chinde chionsi nchiyo muraibwense Dr. William Samoei Ruto amanyete. Muraibwe kiama ya DCP Geoffrey Rigathi Gachagua
kugendera ko muruta amatimo y'obusongo bw'ege siasa. Eye Nensoko TV, oboroso bumugusi. Nandi byake mu mwancho mu ligelia ayino muntu bw'ingincho kerawe ntukubwatia mu rubiriga bo beminobo tukikura sinseme kiga cya tabaka ibinga South Mugrange county ya Kisii ekero ntugusanga no muri mitogaiga Ezra Otwere asamangana yobode mibwe cinchuke obwakwerera andake bubwate amange asobolemi asoko butuga cinchuke kiga nawigo asokwene kinga ngo nyara kabagako renda cinchuke kiga kinyako bakikomoretera engeria ya Karalituko. Ezra tuwasangira sensemo itintangani nande mbya mwana asogo chora gusangama na intwasi kubotikana no volume bwiga bwe cinchuke. Karibu 2016 to 2026 baada tubwa timeta no yomo kana kurigirira igaso mu bondo yogo asaso tugira cinchuke gaiga I'm seeing numberless behind. So kwa chito kanyoranga uso realize una cinchuke ne chingia okamente metana. Cinchuke ne chingia na mente metana. Singa nje kwa gasa 3 liters. Ikina gia usukumet. 3 liters no boko bonge. Ande ningo yanga to mukia pero si metana ni. Metana rengo bwate bona yi. One ke tani ni amisi. 50 fly. Yeah. Wow. 50 plus inga cinchuke uchirusia. Oh no. Kuchitega direngo tega ga gasi famu yana. Ande ndire ko anda mugondo bumuntu twagamba nere tuywana. Dirio bwata na mwene ke na chiri kukorasa. Na chibwata na leta na beke fa. Kero kwa chiri momonto. Wa letre cinchuke chiga. Imetane yiga semetana 50 plus yobwata bonaiga. Okogesa kwae nero kogesera limo gose kiromotana ekobwatinga ngakikiabeka amana ega ngakiki abeire okogesa kero chire motano umotangani toko bamune kanyeho kere yaga chire bruda yakurire kono nabo konyara kogesa yonspi amo ase season ya lakini kero romogani konyia chingaki elindo agache bruda kitambo za karosi super na boko nyagesa chinga kigelio koligel na mwana sobole myobuga bwa chinchuke okote banga indeed obole myobo chinchuke no buya chinga kikwaga sete oboke obonge bole mbako gatebanga wa aiganya sai oboke mboliko barumna macho oboke bogo chikilo aha bona ingakinera yamo na yoboke chilita moja msini 150 liters of money dimo tekina ene kanyoro monto akaboira when siam kawe ebati yana agungwa bete esongo ya munya bese bona kurwabu mboliko ira na semono na ende mboliko tira lakini bona mnoko ta komenta na rongo ko kwa nyora wakini ose kwaga se season yete kwa rusi metanamake ende kwaga se season ende kwa rusi bona mbwana gwetani hapo lakini ndakine na rogo yetani lakini bona kinje tiko pimambe sure kabisa wow wangoki 150 liters au esiri no kwento tebyo monda manyenga 150 liters tali ko soli dali cheche ngwa temeta sana jine chiro chinyi chinchuke nchibwate binto au despite ya mana usobo ko wiga okoanya ayo no muri Ezra ogukoro buri mwe chinchuke inkianda kinaenda kucha kwa Rusia chinchuke chiga orerero mwancho muri gelia obwato moyo ubu utakagokora buri mwe wiga obwe chinchuke kete tangani oboke na buke nkaga abumanyika nyamona oboke barafungo rusinde boysa kento ya kabere igekoro ko police kero tagre chinchuke korole ase
omotano bwate libaga ikigo cyo teacher kera teacher igento kirieke mwamu na kigo propolis asa alieva gutichira aliyo inde biri mwamu aha propolis elire lyobo umuntu bwate gekuba umuntu bwate esioro limono na manganande propolis yagakora egento kende wax na maana ali kera kwa mitiro kwa kolre oweka kwa ya mita kwa ya ros ngodoro gutugut gukene ngiyo gutuguta ko rasinjo asichinjoke westitei kono amana ali kwa ros wax abantu bali bakorosie tuki eminete bakoro karasta n'abantu bali bagosona ebyatu abantu bali bakoros candles imesuma nona na bokorosi umusuma bono muna bono ne ruwache season intajibwa ngora rose ngoida ose diore mesuma umusuma raisi wow ne bintu binde mbiro ekerentara chago kora na inde mai benkero ne venom obosongo bwenchoke venom mweli erotina gora egente kigeko ni harvest ganto kwa na mangana venom njoke ngora sekire so sometimes back omole minara yo mo karata ngosanganere yekubatka nobole miubuyo bwe chinchoke ndero tinga enchoke korase eyemo bakaisano eneliogo lakini nchi etani sana asinge nzone madede ge nale to kulimo no echisano na utira konya malaria teko bua uste konyora rai andaka ayakwanya kumanyanga anino mono chinchoke chiga anino mono obosongo bwae ngokonya barasi okwana kinga umuntu naboko nyorambo bubwene kurwaso buruire na hata karero kya yeitogono nigo togendere kumanya ikasiri tuko bana mwege kurukubo songa sikusi nigere lyo ligia abantu barwa arthritis igo bakwanda ngumbu bagu bana mwe ya chinjoke wakana ndege wakana ubosonga iyo kurukubo bana oyo tabe chinjoke sana na maana tabe tali sana kyo chianjere chike komo igonji lakini nje tani komo chiwe tani 40 bono gabo nalio esumu yego bone ko benyingi asomoge kera chia kurasire eke usiba ko umwa abantu bali bo bwato umwa yo umuchando yo kwere chinga kichinke konya gosira lakini uko bwana ko umuntu uko gole tofauti kwa so umuntu yo ya soyo lakini asebu yabuya venom mwe nige konya aso umuntu bwato umwa wow igo chinchoke nchibwato byobonga ekyo mwali ntonyantara hotabi ekurukuro royal jelly noboke lakini borabumbuli wanza muno bobonde ingo bo slightly okorana buli wanza lakini abuwe kwimye koli yamenya emyaka chinde chiko menyama bono royal jelly naro kinacha kalia karabu usiko kero koligere lyobo liana ndiro konyora uchakira go chinse dibugate abana igoroga buge kwanyara libegete oboke buli onyora nchera yoko banyara bwe oboke buli ngo bwa mana buli waigoro buli buru brabu ye brabu ubuni go buru bwa mana uno bwe kinye koli yamenya kama asubule mibwa obwe chinchoke emyake yonse wakolre nkunyorore chinga kwatigete mbaka oboko bigabo usamana gasaleka ase maybe utamaite nga chinjo mene ne abere bosibona na emetane abete mengi okeba iyo ne challenge sinchiro raso obole myo boli getirimbo igente getangani aso kwelike ligweito ndiro konya kwaligiri kwanya kwebira kam karo gotiga wanu muna bono tige ngakiye eguragurere ngakiye kyangasi kere ugo chikoli liri embura ya chakire abanya chakolire koli oboke chakire korosi bono amana na inde season
Ndiro ko nyore bigwangu gete bigo soini. Bigwangu ebiga bikobeka ekwerende bigo salia mana. Andi byali chincho. Kono chincho kyata. Nakyo kubitanga bona bigwangu. Amalio kona ara abantu bagukwana lakini nje ngwanja kero korosi umutano kurende koloni erana. Kere koloni erana ani li sungirire linene. Nigo chincho kyoka chigwetanga. Nchiga netunya koleta bintu bindi. Na ndo boko bwekatokorosi boko kuganiki egesongo. Organiki mboli butabwati kende kienyeji kienyeji. Watangi kienyeji kyausi. Kera kwabe kiro boko bwebona mboli piwa na no butabwati kemiko kende. Nigo boko bwene mono na ndo omugoli ni gakanya obuya bwejira kya kurwasobo. Wow. Andake kero kurigeria nina mona igoro yo chinchuke chiga chiao nkikeliye go seri chinchuke una nao tabi oro nyambube na runta nyoro wote oro nyambube kikwerende chiri spider web beli go chibwa just no gutama ro ruwa charwa chiri roko nyora chinyambube chira cyakame yendo bya kabere ebigwangu ebina ata ebigwangu ebiga nigo bigocha bya soino bya chago watak chincho chincho cyatama ibintu bindi biri na matimbali yeske bigo bunga barami kera bya soireni na biro bibiko chincho cyanga ekyo mwelyo nayo mogesi omogesi kera gwachire kwa besiri mpaka ase bruda wono mari wachitigire nja ne season na ota bitoko gasa ne ye umurake kono jona chire cyanganya iko wow noto kwenda soko gasa bono wechinja kile mure miyaga neje kogesa amana kurwa chinja kiterezi cyaro kire amana ndege tangani gloves yembali okay chikara chinde chiroro lakini bona asibano nembali kubwa yendo kende nego fie yebile usikolikele yana ni yao chire tofauti bono kirambe gete ni yao matire ni ngao tero bwate sutie organic ni chibuti wakole bono ko ganda paso asinjo ko chako ko kero ko ikira sinjo ke ndete na ndenda kubulia andake ogo chaka kurusi na gwati meza na 50 chaka kurusi kero yomo wose okogenda oli umaitenga aiga chabe kiramani ndiro ko nyore eko bwati na demand la yani okogani ko woke okogesa okuiga kwa Ezra chinchuke kero kwenda kogesa ogo tiga chinchuke osoko check kero mutana kwagesa considering a demand and supply roka nikole igoro abo kogesa yonsi piegeroro si ama oboke bole ekerango kirigora ande ndongere ntagote oboke mborobo kong ende mborobo Torres oboke bokong tera eliana lirindiro kumera okorro oboke buweka uchi oboke nyaka golden yani ikare ngamana marwaida lakini ndiro konyara oboke cyabekire kandi cyatubire n'igento gitekera kogenda wono ikiri cyatubiro oboke weka kogenda ubwo oboke bwakomye oboke kumachwani wono nabo konyara nga season yaikire lakini oboke bole mborakona ogotiga mpaka bo anu orabo akinga kyake bokonga bonya kwikira bo rose baka ande obo mwana boke bwe chinjoke kero utaro seti eburuda ne supabia ekwine ni gego tambuka igo yacha kweka abana igo lakini isa kubanga kwini nchero teyegwete chegora boke bole nabo kobera bakinga ogocha kanyara kwanya iribaga ogesa okay kwa bestri amanao ngwante binga enchero kogesa ngobwatiere nga chinchuke na busiku tamapichi gende singenjo kwa rusi pi kwa
wakora pikire gendo tikiti naenda bas chinjoke chiko cha wakora egere chi ros nande amanande kwage zero boke bwao na kyoko borosia egere orusia se amana orosio boke na ande bintu binde na chi works nini kera kwa rusia amana chinchira ni ver ichi machine nchiro chikomita ichiekera unfortunately nche tinaiko nchibono onde manyi ngongo boira na be kendo na lete kubu na bosuaga muno monto ogokore gas neko kera na kolire na ubeka sana wite ko boke bueka watiga mana iko go kera bono abuke buga chire ndonse amana atigaire gora amana bono na ronkurusi ngende ndos wax na ne wate process ya wow kwaro siria manao ani boke bwao kwa buru siria samana wakore you whatever manual asinyitire kira se machine do you go to classes ama some seminars mwana kiwanga kimo korobole ni wenu bwechinchoke seminars na rachiri mo na attendati yaba bamanyete mono ni ya safana nere ya mo ebokoro wa lena ero na attendati ni chinde bono chinyinge chiro online abuku mayang igane iriko kora kiaba limwana ba kora nsamo gite kero goso online so kwaro siria manao kwa yani boke bwao kwa ubekire nacho kunyori chire ya ana muno despite kwaro seti 150 liters wande bicho boke okanyorongo mondo chire aiga okogesa abantu bacha kuigose okwire chiro wachkhona nimbwena pego kora byonsi lakini asaboniga kera nako ne yige igo kwana wata byo minul nuko anda iganturanye ninye kitari abantu bali babali oyo mani okorero sajja nigo okanyorana bakunyego yako buko buko gokonya kubwena bwa awokogera kero monta ba amaniru bacteria nchire chibocha chacha kulichinama charosi amaira lakini kero wako buke bacteria chiri sugar lavi nani chance tigende gewa bono chibocha chacha kulio buke chiba kulichinama monto lio bwana bono igo marketing yana ni yana nje buke kana kinekira kuboni kuchisiko nili obworo boke lakini rende nimbena ko bwonigo lakini asoboniga asa abantu bali bana mondo mwibyo sigane to yonda gacha bagocha babuiko so koko no wate the smoke inchube I think you smoke okara mirma yanere smoke ige kurusi ebyo ngo konye kera kwanye tumire kora kima mayani gotoko beka soda mututu mututu kera kwa bekire kwa keke biri wo yenyomo kera wa kire ke biriti yoka kera yokire wasieka bono ilio kindire ligo sokera kurwa ugo uta nugo nya uta wabeka se chigo soka se chigo sokera bono kera chiko ni ilio kiri chigo tinda bono nchiri go tindia mono kero koga chaba doman wachi abusa kwabeka nsemo warusio boko bwao wachi tige chigendreta go kolega to basi go ita chinchoke naende na chigo goragi. When is the right time yoko gesa chinchoke? Chinchoke chibwana to gasu kucha tuwega usia maremo okonyore ni tirani nero mo tugete tugo bono to chigesa go chaka sa 12 cha marago latest ti tubwana go sa sta chiabu
Egeko garakara gwachi gesire na tomenya tangine ikinyumba igeko eko babuya cyatumuka kinse isatu obongo bwatulia cyama gochaka litkolini wese gukigesa mambi igoko nyanga mambi riri cyabo kire kigenda tukonya kururuka kikoro ubusali kire kitali kire teme chanda se ya mate adomino kiukurwa se kenyoro demono sana singin chebiro ngantu agendrake Korende biro na biro bibi gotebanga turekerabu asili chikoria rero korende byemono sana byemono asoko chara twasangira mangi kuwatikana n'obulimbo bw'eki nchoke twabekere chianga yoroche nendri twalenga sega chianga chitale ngorro anga twatigeranchira korende onaiga twikiro mwelyo byemono sana naende ntogendera gukurigia kero kende tunyakuba tugusanga mange kubwatikana n'obulimi bwiga bwao na kendo gukora twagokire gusanga muna ikono chinseme chiga cha South Mugirango timaitingana mono engana yawe yo mweli uratebye omulimi naende omumanyinga yogo tokandana mono oraga ni gukurigia gutyase kamereli bia mono omurigereria bwa Ensoko TV nagokire kumirana ni timu enene ya Ensoko TV asogwo tyase family yetu ninga twagokire kumirana nainu asichinga kichiga naende mwaliga ni umwensi gocha se family yetu asinge yogo takanyora ubwe chinchoke nobo manyi obonge kulingana n'obulimi bw'ekinchoke oboke ni gogoro obonge naende ni gogo kende gyonse keroro kerekia naende kende gotoka kerekere bonto abariganiri asinge yogo takanyora oboke oliboro obuya tokorona organic ani bono mbyomono asichinga kino nagotutalira naende mwaliga ni gwenga kiende yonse kutaraiga South Mugirango asakuru tabaka wall asikinyoge group bokimai byamono sana asichinga kichonse byamono asante macho moligelia botambekire no muchakaro nkyanya kubura no mwerio nabuno tugikira mwerito obulimi no butugi kirtwa sangirane namano kubwatikana no bulimi bwiga bw'ekinchuke kurasa umurimi to Ezra uyo tumanyiria mange kubwatikana no bulimi bwiga bwayo bw'ekinchuke nabwigo obuyo bunganya kuvuga konyora kurwase obulimi bwiga bw'ekinchuke nainde tuigenete nga kwasomire kema usibire na ndonye gutete kumunyora tabaka iga tabaka abakomonyora egere onyaka bokonyora obuyo bwonge chinigo ngoruko petrol machinto kwirana ningambiyo mono kubwatikana no muribiro yiga aigwachore gutara munente guchakira muchakana wekabone igo moire dia kabere wakirakiro ya moto bwatirana ne Ensoko TV kwene kingo wekira sinchira bena sinchira enkia mayechi kamera kurokonera stand digisairo chinigo ngoruko petrol machinto kone iri burigere buro yasemero birete kubwacha otambe Ensoko TV oburusubo mugusi wekanende ekereke